ainsi chanter ma muse et sa lyre plaintive, comme le vent du soir murmurait sur la rive. Mais les échos muets étaient sourds à sa voix. Et le peuple qu'autrefois enthousiasmait ses chants, enivrait son histoire, puis soucieux de sa gloire, s'endormait maintenant pour la première fois. Hélas, dans son insouciance, il passe comme un bruit qu'on oublie aussitôt. Rien de lui ne dira son nom ni sa puissance. Il s'éteindra comme un flot qui se brille sur le rivage, sans même à l'œil du matelot laisser empreinte son image. Où sont, au Canada, tes histoires, tes chants, tes Deluc, tes Rousseau, l'honneur de l'Helvétie, tous ces enfants qui illustrent les talents, qui font un peuple fier, grandissent la patrie, font respecter au loin son nom, ses lois, ses arts, et pour sa liberté, lui servent de rempart. L'étranger cherche en vain un nom cher à la science. Notre langue se perd et dans son indigence, l'esprit, ce don céleste, étincelle des dieux. S'éteint comme une lampe, ou comme dans les cieux, une étoile filante au funeste présage. Déjà, l'obscurité nous conduit au naufrage. Et le flot étranger envahissant nos bords, de nos propres débris enrichit ses trésors. Aveuglés sur le sort que le temps nous destine, nous voyons sans souci venir notre ruine. Au peuple subjugué par la fatalité, tu sommeilles devant l'oracle redouté. Il rejette ton nom comme un arbre stérile que l'on veut remplacer par un sillon fertile. Il dit, laissons tomber ce peuple sans flambeau, errant l'aventure. Son génie est éteint, et que la nuit obscure nous cache son tombeau.